Fyrsti kafli. Ég heyrði í sjónum. Það var kannski liðin klukkustund frá því ég missti mátt. Þótt ég sé reyndar ekki viss því tímaskynið fór fljótt úr skorðum. Fjaran hérna upp frá er klettótt og sogar að sér öldurnar. Það er ekki fyrir en komið er niður á þorpinu að það sandurinn tekur við. Ég hafði opnað báða gluggana áður en ég lagðist út af og komið vekjara klukku fyrir við hliðin á rúminu svo ég geti fylst með tímanum en séð mig hönd, sett hann ofan í skúffu og tekið úr henni rafhlöðurnar því tefið ég henni var of hávært. Auðvitað hef ég ekki þurft að fjarlægja hana en ég áttaði mig ekki á því fyrir seinna. Þegar ég vandist öndurnavélni og hjartslátturinn róaðist voru það fuglarnir í trjánum fyrir utan og gólan í laufinu sem fylltu hlustirnar. En skömmu síðar heyrði ég raddir í garðinu sem fjarlægðust smá saman, þó með hléum. Þetta voru raddir kvenna og ég gerði mér í hugarlund að þar færu tveir læknar eða hjúkrunarfræðingar að vakt og gengju saman út á bílastæði starfsfólksins sem af einhverjum ástæðum hefur aldrei verið malbyggað. Kannski voru þær að tala helgina framundan. Það var eftirvænting í málrónum. Sérstaklega hjá þeirri sem ég ímyndaði mér að væri yngri. Þar gengu hægt og námu staðar tvisvar á leiðinni og hlógu dátt í seinnaskiptið. Svo fóru tveir bílar í gang, hvorugur allmikill og óku yfir mölina í kyrru sólskininu. Og svo sem fór seinna af stað kveikti á útvarpinu og dró niður rúðurnar leið og hún rendi burt. Simone hefði aðstoðað mig, en ég gati ekki beðið hana. Fyrst hefði hún eflaust reynt að telja mér hughvarf, en yppt svo öxlum eins og hennar er vandi og sagt eitthvað á þá leið að ef mér fyndist ég verði að reyna þetta, skyldi ég láta verða að því fyrr en síðar. Við höfum munið saman í næstum 8 ár og hún veit að þegar ég hefði bitið eitthvað í mig, er erfitt að fá mig ofan af því. Ætli illu sé ekki best af lokið, hefði hún sagt, og ekki tekið annað í máli en að hún segi sjálf lyfjagjöfuna á öndunarvélina. En ég gat ekki beðið hana. Ekki eftir það sem á undan var gengið. Eitthvað hefði geta farið úrskeiðis, það er alltaf hætta á því og hofsengar yfirleiknir sínir enga miskun, allra síst þegar Simone á í hlut. Þess vegna var best að hún vissi sem minnst. Ég gekk að því vísu að Anton yrði upp með sér ef ég leitaði til hans. Hann er ungur og svo metnaðarfullur að það er stundum átakanlegt að fylgjast með honum. En vandvirkur er hann og vinnusamur. Og eflaust eftir hann á langt og tekki sjö mikla líkur á að framlaga hans til læknavísindana muni sæta tíðindum. Mjög grunnaðan endi í stjórnunastöðu, eins og hofsingar yfirlæknir. Þeir eru kannski ekki ólíkir að eðlisfæri þótt Antoni sé svo skammt á veg komin að hann neyðist til að halda sig á mottunni. Ég voruð vitnaði hvernig hann haga sér við þá sem hann telur undir sig setta og sé því hvert stefnir. Hann er hvorki hranalegur nýja ókurteis. Heldur er það meðfætt yfirlætið sem vekur eftirtækt. Simone þólar hann ekki, en mér finnst það nú bara broslegur. Antoni spurði einskis en leit til skiptist á mig og yfirlýsinguna sem ég rétt honum undirritaða. Hann er hávaxin og ljósarður og þegar hann laut yfir blaðið tók ég eftir því að hárið var farið að vaxa niður á hálsin aftanverðan. Hann lagfærði gleraugun, en ég hafði ekki þolinmæði til að bíða. Ég þarf að byrja að gefa mér súkinólkólin og halda mér gangandi með henni í leiksaði ég. Þetta staðfesti bara að ég hafi farið fram á aðstoð þín og ábyrðin sé alfarið mín. Hann lyfti brúnum eins og orð mín vefðust fyrir honum. Ef eitthvað kemur fyrir, bætti ég við. Það kemur ekkit fyrir, sagði hann. Þú veist að ég vann við svæfingar í meirin ár. Þess vegna leitaði ég til þín, sagði ég. Ég treysti þér fullkomlega. Hann rétti úr sér. Hvenar? Núna? Nei, á föstudaginn. Þegar fer að róast.